Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Marian at taga Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Rubio family ti Fort McMurray, Alberta, Canada. Da Manuel Celerin Rina Kanmani from Manuel Rubio. Galamay Kalob Lucero kan Pulido family kan amin akakabagyan kan Kailian di Tabaresbes, Quezon, Nueva Vizcaya from attorney Fredison Lucero Pulido. Viloria family ti Turod Darapida Ramon Isabela. Kakabsat ko kastamatan dagiti papastor ti NECD from Kazi Pinagpala. Nanay Josie Mabato kakabsat ko kastamat ti Mabato family ti Agoo La Union from April Rose B Mabato ti Muntalban. Gani Matusalem, Kimberly, Lady Len, Jenny Lynn, Janric Prince Kian, Princess Athena from Nelia ti Dubai. Makablaawan pa iti Abella family ti Santa Cruz, Ilocos Sur. Clarina Havillonar, Bong Abella kan amin di ta Santa Cruz Public Market from Mary Grace Abella. Mamang Marvy Cansejo from Nining. Amin napadak nagdengdengeg ti Ilocano drama from Salimar, Sabado. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Nolly Andes Jr. ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda
da pasyon ti Kuwait. Shout out kadalin Tolosa, Nati Agustin, Francis Lopez Taraki, Melanie Rumbawa, ken Dayan K. Rolyoda. Lakay ko ani Gerald Tunak, Lilian ken Randy de los Santos ti Esther Vintar, from Ruby Janang ti Aquamarine, Kowloon, Hong Kong. Joving Bersaval and family ti Bamban, Nueva Vizcaya, from Leonora Bautista ti Binalonan, Pangasinan. Dr. family ti Barangay Santo Domingo, Anao, Tarlac, from Mackert Doctor. Roslyn, Angelbert, Jobert Jacoben, Alexis Braille, MJ Jacoben ken Maifel Jacoben, from Josephine Jacoben ti Dubai, UAE. Shout out pa kada Eunice Wayasen, Imelda Cabang ken Belinda Ramos. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Marian. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Sapay kuma, tadanunan na kayo to'y surat ko nga adda itinasayaat akasasaad. May saakmat kadagiti naayat amang tartarabay, kadagiti maikikan biag apadas dagiti dumdumngeg. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamakaibati iti inspirasyon. Adda dua nga anak ko manang ngam nasapa apimusay iti amada gapu iti maysa nga aksidente. Manipod nagkalaysa kami iti day di asawa. Iti poder ti katugangak a babae ken nibayaw ko tinagnaedan mi. Sapay ko mata mapilimat a maidrama ti padas ko. Rugyak man ti agsalaysay, idi kaitabtabon day di asawak. Nakaturugan dagiti anak mo, Marian. Agin anak kabutan balasang ko. Mano nga aldaw anapuyatan ka, kabayatan ti panakalamay day di asawam. Diyak pa'y makaturturog, nanang. Amuklatan balasang ko. Maikawa kalaunay ita, taawanan day di Luis. Nagrigat, nanang. Kasladyak pa'y lamaaklon ti patat nga ipupusay ti asawak. Uray asino mat, Marian. Awan ti mangipagaro pa mapasamak ti kasjay iti day di Luis. Aga masapol nga aklunan tayo. Diyak mo ti panunutak, nanang. Kasano kami paitan kadagiti apu ko yo. Nilaang Luis tinamnamaan mi. Saan ka nga agdanag balasang ko? Saan da kayo abaybayan? Adda kami dito'y kanibayaw mo adaryo at tumulong kada kayo. Nakababain, nanang. Jakmat kaya't nagbalin kami apadagsan kada kayo. Nang runa-unay ka ni Manong Dario. Anya ko matipagbainam ngay balasang ko. May sa tayo a pamilya. Iso nga agbibin na adang tayo. Agyaman, nanang. Jak amo noon niya ti mapasamak kada kami nga agiina. Noawan kayo ka ni Manong Dario. Mala, di mon panunutan da ita. Agina nakakit din, tamang ano agsakit ka ba, gapo iti nakaro apuyat ken bannog mo. Kumusta ni Marian, nanang? Ay, kastaunay asangit na tunggal malagip na jakabsat mo, anak ko. Talaga narigat na nga aklunan tinapasamak iti day di Luis. Ora asino mata, nanang? Nakasingsing pa day di ading ko, Luis. Nakapay ngay supay tinakapasamakan ti kasjay. Masyanak nga rod kadakwada kadagiti ubing. Uray dagiti kakaanakam. Malmal day da, anak ko. Napatag namin unay kadakwada day di Luis, nanang. Diya paikit din amuno niya ti pampanunutan ni ipag mo.
Mababain ka nung aminin ang makigigyan ditoy. Nang runa ita, taawanan jay adem anam na maenda. Bayan nyo nanang, takasaritak to ni Marian. Saan na rumbang nga agpanunot itinoan niya laditan? Saan tayo ida mabali na baybayan? Nang runa dagiti kakaanakak. Marian, mabalin ka kadiya ka sarita. May papanitian niya, Manong. Amok ka mababain ka. Madlaw ititignay mo. Kaya naibaga kanyak dayta ni nanang. Mababainak ngaminan kada kayo, Manong. Nang runa kat awan trabaho. Diyak pulos makatulong kada kayo dito'y balay. Apay ngamin na dayta ti panunutam. Dakkala tulong kada kami ti kaadam dito'y balay. Nang runa kat adan ni nanang as asikaswam. Malaksid ka dagiti anak mo. Rumbang laang nga aramidak ti kasta, Manong. Tada kami kat nga rod nga agiina dito'y poderyo. Awan mat ngamin papananmin asabali. Agtalinaid kayo dito'y. Awan ti mabaliwan. Noon niya tilinangan tayo idi si bibiyag pa'y ti kapsat ko. Awan ti agbaliw. Siyak ti makamu kada kayo kadagiti anak mo. Saan na kami a responsibilidad, Manong? Marian, kabsat ko day di asawam. Isa arumbang lang adi kay baybayan. Nang runa dagiti kakaanakak. Manong. Siyak ti mang paadal kadakwada. Awan ti rumbang nga pagdanagam may papaniti dayta. Manong. Saan ko manatangkan ti ulong Marian? Putot ti kabsat ko dagiti anak mo. Iso akas la anak ko matidan. Nagsapa kamutan anak kareeng, Marian. Nariwot pa'y anak ko. Gusto laang, nanang. Tapno nasapak ang makaluto iti armusar. Masapol nga agarmusar ni Manong Dario. Sakbay asumrak iti trabaho na. Ay una yan. Sa kopong ba't amin at trabaho dito'y balayan balasang ko. Di nakpay paggarawan na pulos. Anya ko mga iti obraak dito'y. No baybayan kayo pa'y lang agtrabaho dito'y, nanang. Agina na kayo ket di tapno saan kayo ang mabanog. Makaamu akong dito'y balay. Anak ko, saan aga po tada kayo dito'y balay ket banugam mo't una yung tibagim. Ayat mula ang asubalitan ti ar-aramidan ni Manong mo kada kayo nga agiina. Rumbang laang, nanang. Tanimatan Manong Dario tinang ibaklay ti responsibilidad day di Luis kada kami nga agiina. Ay, di kagdanag anak ko. Tapakaragsakan ni Manong mo ti tumulong kada kayo nga agiina. Pudpim mo sa iti asawak manang Emmy, nibayaw kon adaryo tinang ibaklay ti responsibilidad anapanawan na kada kami nga agiina. Ison ti makakaam mo iti panagadal dagiti anak ko. Kanayon nga agyaman akken kwa namanang, takaslamot ten ada bibiyagan na a pamilyana. Barupay ngamin ni bayaw ko. Nasingpat mati katugangak, iso nga inaramid ko mati amin, tapno makasubadak iti kinaimbag da kada kami kadagiti anak ko. Kanayon nga dapasarabo na kadagiti anak ko tunggal sumangpet. Ket iti weekend nga awan trabaho na, di na maliwayan nga ipasyar dagiti kakaanakan na.
Nagtultuloy nga rod tikas di nga aramid ni bayaw kumanang. Agingga iti maysa agundaway. Nanang, anak ko may bagak kada kayo. Anya da ita anak ko. Agabrodak nanang. Anya, agabrod ka kunam. Wan nanang, nalpas amin na napapeles ko iti panagabrod ko. Dandanin ti flight ko. Naa, hapay ngay nga italaang nga ibagam anak ko. No kaano adandanikan mapan. May mayaton di sigurado sakbay nga agpakadaak kada kayo. Naturudak amapan. Tamok nga damat ni Marian kanda giti apo ko makadwayo diti balay. Ay, sige anak ko. No isuday tati amom makapasaya at kan ka. Kampante akmat ket di amabati ditoy. Tadapay dagiti kakaanakam kan ni Marian nga ipagmaw. Isumati ko nanang. Ken kayat ko nga minasigurado makapagtuloy nga agadal dagiti kakaanakak. Aging kita agkolehiyo da. Isong agabrodak. Angam kasano kabatan ngay anak ko. Awan pa inubyam ngay niya maamom kanyak. Lumaklakay kan. Masapol mo mo ti katakunay-nay itibiyag. Didak ka di pagdanagan nanang. Dumtang tulat taday tang ibagbagayo. Angam no ita, dagiti kakaanakak ti pampanunutek. Kastamotan ni Marian nga inada. Manong, nadamag ko kanina nga agabrod ka kano? Wan Marian, tapno sumayat mo't basi ti panagbiag tayo. Nang runak at dumakdakilan dagiti kakaanakak. Manong, jakmat kayat ada kami tiga putiya adayom. Narigat nagtrabaho ija adayo. Ikarigatak Marian. Kaya't ko amay pa ay ti amin na pagkasapulan yung agiina. Isong anusam kumapay nga iwanan ni nanang ha? Apay nagtrabaho aklaangan manong. Tapno saan kan nga agabrod? Saan Marian? Agtalinaid ka ditoy, kat asikaswam dagita anak mo. Kasamot ni nanang. Siyak ti makamu kada kayo. Di ka agdanag. Hello, Manong Dario? Hello Marian, kumusta kayo? Ni nanang kanda kita ubing, kumusta da? Nasaya at kami mat dito'y Manong. Saan mapagdanagan ni Nanang? Nasalun at Manong, kastamot dagiti kakaanakam. Nasayat nga rin kasta. Oh, siga ngay. Mga numalmalday ka pa ilang aging gaita. Medyo nakarecover akmatan Manong. Okay akon. Nasayat mat. Aywan gayam, agi patuludak iti kwartakan ka. Sikanti makaamo agumatang kadagiti masapol yu ditawan. Namagam tumot tanon niya ti kayat ni nanang. Wan Manong, kat agyaman nak, tapyaran nak asyak ti mangigam iti kwarta nga itad mo. Sino kumapay ngay? Bakit ni nanang? Iso asikanti makaamo dita. Kan adamat ipatulot kong allowance mo.
Ala, uray saanan manong. Awan ti kasapulan agatangag. Marian, ti kayat ko, di mo baybayan ti bagim. Gumatang kamat ka dagiti personal na pagkasapulam. Manong? Awanan ta do pesa Basta awagan kan tumanan, ito nakaipatulod ako ni ti kwarta, wan? Uwan manong. Katagyaman ako unay kan ka. Nanang, maturog kayo ama sapa ita tada papanan tayo inton bigat. Papanan tayo aya adak ko. Domingo inton bigat nanang, mapantayo makimisa kadagiti ubing. Kalpasan na, mapantayo aggatang kadagiti kasapulan nyo. Kastamutan kadagiti masapsapul diti balay. Ay naanak ko, si kalatan di baka amo. Amo mo dagiti kasapulan tayo diti balay. Ngam ipashare kayo kano ko na ni Manong Dario. Nagipatulod nga minan iti kwarta. Gatangan nyo kano ti anyaman akayat yo. Ay, una yan jabayaw mo. Dagitikit di ubeng ti gatangam. Ay nananang, ma-spoil dagiti apo ko yung ni Manong. No makasarita na ida iti telepono, kanayon na adamagan no anya ti kayat da. Ipagatang na mo tadaguson. Patpatgan gamin unay ni Dario dagiti anak mo, Marian. Apay namin nadipay lang mga asawa ni Manong, tapno damot ang bukod na pamilya. Ay na, anak ko, idinto pa'y ada dito'y Pilipinas, kat di na mapanunot na ita. Itanto pa'y kit den nga adan ija abroad, kan nagsaya at titrabaho na ijay. Di na ibagang aglaklakay latan na baro nanang, kat datayo latan ti bibiyagan na. Ay, kat do iso ti kayat na. Anya nga iti babalintayaw. Sayang ni Manong no saan ang mga sawa nanang. Nakasingsing patatao. Nagasat to ti asawaan na nanang. Manipod pimusay ti asawak manang Emmy, ti bayaw kon ti nakakaamuan ng ipaay kadagiti kasapulan mi, banag apagbain unayan kankwana. Nakarkaro manen idi naka-abroad, kat siyak tinangitalkan na iti kwarta nga ipatpatulod na. Naglabas pa'y dagiti aldaw, nasdaaw kami laangan idi imay ti kabsat ni nanang. Kat kunana amang ipatakder kano ni Manong Dario iti balay, iti bakante asolarda, nga asidagmatlaeng iti balay da. Da kami nga rod iti kabsat ni nanang tinangiman ni obra iti amin. Kat kas iti sigod, syaklatta ti pangipatpatuludan na iti kwarta, ama busbus-bus iti balay nga ipatpatakder na. Nabiit nga rod ana ilipas ti dakkel a balay nga impatakder da, manang Emmy. Hello, Manong Dario. Hello, Marian. Nalpasan ti balay ngayong patakder daw litag. Napintas ka di matlaeng? Ay, nagpintas, Manong. Nagdakkel pa eh. Iti pa nagpunam. Magustuhan to nga tadi pag nagdag. Sigurado day ta, Manong. Imposible adi na magustuhan kat nakapimpintas unay. Aguray ka. Mga sawa ka din, Manong. Apay, di mo ka di kayat no bilang? Apay kat dinasaan, Manong.
Kayat mi akin ni nanang. Saan kan nga umububing, manong? Panawon mo ten, tapno ipaayam iti gundaway ti bagim, nga agsapol iti makatakunay-nay mo iti biyag. Wan Marian, napanunot ko matanday ta. Ay, wan gayam. Kahit ko si katagpili ka naggatang katag iti alikaman para iti balay. Ha? Apay asyak ngay manong. Amang ano saan to magusto niya asawaom nagiti magatang ko. Apay kit tinasaan. Amok magpada kayo iti taste. Iso asikante makaamo manipod ka sa pulan iti kusina, salas, kan kadag iti kwarto. Sige nga rod ano, isuti ko na manong. Rugya mo na paman na may patulod ko ti kwarta. Kahit ko akumpletong tagiti kagawaan iti baro abalay, apaman niya agbakasyonak dita Pilipinas. Mamati ak amaramid mo day tamanong Daryo. Mamati ak unay. Ay na, Marian, nagpipintas mo't dagiti ginatgatang mo akagawaan iti baro abalay ni bayaw mo. Ay na, naimbagta na gusto nyo, nanang. Sapay ko ma, tamagustuhan tumat ni Manong, kanti babae nga asawain na. Nay, hawan mo ti amok anubya ni Manong mo. Kalaat man nga ibagana kayat nan ti mag-asawa. Amang ano nasapulan na mo't ti pitpitik ti puso na, nanang. Isapay la kumaa, taan na singpet-betla ang akasken ka balasang kaw. Kaya't ko akas kumaken ka ti kababalin ti maasawa na. Nasingpaut ken mapagtalkan a babae. Sigurado day tananang. Imposible met nga iti dayjay nga edad ni Manong kat saan ang makapili iti kapkap na kan na babae. Sapay ko mga rud Kaano-kano ay ang agbakasyon anak ko. Di na mo tibagbaga nanang. Kaya't na tayo kano asorpresaan. Isama sapul ang nakasagana tayo akanayon para iti sasangpet ni Manong Daryo. Ano nga iti panag-awit ni Daryaw kabagays? Di na ba't ibagbaga oray ka ni Marian? Kaya't na kami kano asorpresaan. Iso ka na yun ang nakasagana ni Marian. Taamangan kano no kala at asumangpet ni Daryaw. Kastaya. Talaga nasingpet na siya amanugang mau kabagays. Kan mapagpiaran pa Agasam ta isuti lang italkan ni Daryo iti kwarta ngay naramat mi anang ipatakder iti dakkel ken nagpintas abalay na. Naggasat nga roday di Luis ang nakaasawa ken kuana. Ngamdaksang gasat tanasapa mo't nga inulila ni Luis ida nga agiina. Sana bali akabagays ta adda kayo mat ken ni Daryaw. Di polos binayba andag iti agiina. Nang runa-unay ni Daryaw, nalipatan na paikit din tinangasawa. Yakman amaw, ta, adad sabat ka nun asawaan na. Iso ka nun mo timbaga na ni Marian. Maya, mas daawak tayo madayo pa'y laang. Di pala ni Marian ti asawaan na tapno saanan na may sabsabalay. Anya, day, apay mabalin nga rod mo tayo ti kasta ka ba, guys? Mapaykit din asaan no ginusto dadwa. Man-manaw ti kasken ni Marian nga agbalin a manugang. Apay, di mo kayat no kas pangarigan ka ba, guys? Apaykit din asaan ngay. Ang imposible day tapang panunutom ka ba, guys? Itapay, tadan na sarakan ni Daryaw nga asawaan na. Ay, kailala nga rod
Sapay ko mangarap, takas ka ni Marian iti kinasing ti asawaan ni Dariao. Nanang, adakon. Ay na, anak ko. Maragsakan kami, tandakan. Naimbag ta nakasangkot kan, Manong. Mailiwak ko na yun kada kayo. Uray da kami, Manong. Mailiw kami matkan ka. Ayan na kitumbing. Dadapay ti pagadalan, Manong. Sigurado amaklat dan to makakita kan ka. Nabayag na kami nan asagsagaan. Kastaya. Magpaisuti ko na ni Marian, anak ko. Binigat, adamaganda, no kaano asumangput ka. Kasta ka din, Nanang? Uwan gaya, Manong. Kunak man no, ada ka doon asumangput. Di ko na mga nga asawaam. Uwan nga agpaisaw. Taga-ano aya, anak ko. Magagaranak mo tan amakam amo iti babae nga isaklang mo iti altar. Mama mo yun tumot lang, Nanang. Di ka agnanag. Taison to ti pangisagutak iti impatakdar ko abalay. Ay, sigurado ang magustuhan nanto, anak ko. Makitam ko matinamayan ni Marian. Ay, nakapimpintas unay dagiti pinili na nga alikaman para iti balay mo. Di ka nasayat no kasta. Sapay ko mata magustuhan, Manong. Kasta mo ti agbalinto nga asawam. Sigurado day ta, Marian. Si kamo ti nagpili. Iso asigurado ang magustuak. Kan magustuhan ng tumat. Adata yun dito'y sango ti baro abalay mo, Dario, anak ko. Makita mo, no kasano ka pintas, iti uneg na. Excited ak nga roda na makakita, Nanang. Sapay ko mata magusto, Manong. Antay. Alam tayo titulbag kat si kanti mang lukat itiri daw, Marian. Ha? Apay nga asyak, Manong. Sige kit din. Alam mo to'y tulbag, talukat amon tiri daw. Sige nga, Rod, Manong. Wow! Nakapimpintas to'y balay. Kunakon kita magustuhan, anak ko. Agyaman ak no nagustuhan, Manong. Manong, tuy tulbog ti balay mo. Alaamon. Saan? Para kan kadayta, Marian. Ha? Dario, anak? Anya ti kayat mo asawan, Manong? Di matimbagak nga isagot ko dayto iti babae nga ikalaysak. Si kadayta, Marian. No lakit dita kayat nakmat. Anya? Dario, anak ko. Anya ka din dayto gar aramidam. Mga nukagura na kaniipag mo iti kasta nga ibagbagam. Pasensya kayo, Nanang. Ngam ni Marian tayo ayatek. Ti kayat ko nga ikalaysa. Agkad-kad kayo kadi? Ay na. Saan na?
Saan anak ko? Kay kayat ko launay doon ni Marian nga agpayso ti pagduyusan ti Riknam. Ay, tinasaya at pagsaritaan nyo na imbag na ito'y. Kat mangnamnama ak asapay lakuma, taagkin na awatan kayo adwa, tapakaragsak ak unay dayta. Anya ka din dahito nga inaramid mo, Manong Dario. Amo ka naklat ka, Marian. Ngam panawanan tapnoy podnok tinabayagan na kupikupan ti pusok. Ay ayatin ka unay-unay, Marian. Ha? Pasensya ka na naklat ka. Kaya't ko lang ngay podno tinabayagan na marikrik nakbarakan ka. Imadayo ak idi, tapno tingitingak tiriknak. Ta idi damo. Impagarup ko no asila ang timarikrik na. Gapo iti pupusay day dilawi sa kabsat ko. Ngamit ikada kita dayo a lugar. Naamiris ko asika at talaga ti ikikis ti pusok. Ha? Kinapudno na. Sakbayan nagdiretso ka nagawid diti balay. Apaman na nakasang putak diti pagilyan tayo. Imuna na si Marong Karak iti tanong day dilawi sa kabsat ko. Iti sangot itanam na. Nagkidawak iti pamakawan. Gaputadyak na lapdan tiriknak anagayat kan ka, Marian. Ngamsaan ka apilitan nga ayatan nakmat. Maawatak no dinak kayat. Pasensya anak kumamatan. No, nagdursukak anang ipod no iti marikriknak. Diyak ngaminan kabailan nga ilimad. Pakawanan na ko, Marian. Awan ti rumba nga ikidawami ti pamakawan. Maawatak ti marikriknam. Kat pakaidayawak no maikariak iti panagayat mo. Anya ti kayat masawan? Sapay ko tamapakawan nakmatay di Luis. Ngam adamot ang nagrusing a panagayat ko para kan ka. Marian? Nasingpet kan responsable ka. Kas iti day di asawa kakabsat mo. Saan ka narigat nga ayatan? Kinapudno na sakbay pa nga imadayo ka. Narik na akong daytoy. Ngamkaskan ka. Inlimod ko matlaang. Taamkak nga amangan no papanawan da kami nga agiina. No bilang madlaw mo ti marikriknak. No kasta. Juan Dario. Ay ayatan ka man. Idi pay laang. Agyaman ak, Marian. Ikadik-adikan to agbabawi ang aklon kanyak. Agbalina ka na sayat nga asawa. Ken ama kadagiti anak ta. Kat kayat ko, agkalay satan iti kabiitan na panawan. Lito pak ti amin ang napanawan day ti ipatpatag ko akabsat. Idi pay laang. Nalito pamon. Sika tinagbalin arason. No apay nga uray kaskasano. Saan may anarik na unay ti kaawanan. Idi pay laang. Insan di mon day di Luis. Kat siguro. Iso adyak mo tan inalman ti ipapanaw mi nga agiina. Gaputa daytoy at talaga tinaitani. Kat kas itinakunakon. Pagyamanak unay ti pan nakaikarik iti panagayat mo, Dario. Agyamanak unay.
namnama nga agayat gayam kanyak ti kabsat day di asawak manang Emmy. Isumat lagayam anak kasingsingpet kada kami nga agiina. Isu tinagbalin amay kadwa nga ama dagiti anak ko. Impariknana tinalaos a panangyalika ka, kan panang ipatag na kadagiti anak ko, nga isumutten tinakatnagan tiriknak kan kuana. Aklunak manang nga idiimbaga na ang mga sawan, nasakitanak, taagayata kun kan kuana, ngam inlimod ko ti marikriknak. Iso ajak pulos ni namnama, asyak gayam ti ibagbaga na a babae, nga isak lang na iti altar. Nagkalaysa kami nga rod sakbay a nagsubli iti sabali a pagilyan. Kat ita, masansan motten amapan kami agbakasyon kadananang, ken dagiti anak ko, iti pagilyan a pagtrab-trabahuan na. Naggasatak manang tamay sa apagulidanan nga ama ni Dario nga asawak. Katagyaman ak una iti Diyos, iti gasat nga impaay na kada kami nga agiina. Sapay ko ma, tanakaibati iti liwliwakan adal ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Marian. Marian, pagayam ko, pudno ang naggasat ka, ta itilikodan ti saam anariknam, itinasapa nga ipupusay day di asawam, ada simang bayan na pintas agasat kada kayo nga agiina. Kunada nga rudan, naangaw ni gasat. Kat ti pagteng anapasamak ken ka, ti may sa apam managnag iti dayta. Husto mat tinaibagam at tinapasamak, wenno tinagbanagam iti ingkain sa laysay, kat naitani, ta saan ang mapasamak amin dagita, no saan nga iso tinaitani ang mapasamak. Nagbalin ka na saya at pagayam ko, kat ti kinasaya at ti aramid ken kaunggam, nasubalitan iti awan kaasping na agasat ken ragsak apatsyak nga agtalinaed aginggat inggana. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugo iti dana tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi